on, Bernie. Call him a fuss we all are. Stop. Come on, turn pogue. Oh, Bran sef here right. Oh, jede. Kennst du die Schau? Nu moet je gemesseld, dat het. Want jou laat de hele mag nou weer. De lare lijst gaat niet. Jede zocht je. Dan papa zo'n braad goed voor die werk. Oh, well, dan een couple of voeren zei, hè? Mugs game Freddy. Mugs game. Wie je wel geraking hem hier naar die man halen masten. Mata heen dat je het moet ook vallen doen. Wel, dat is dan een reis naar school. Jou niet. Pissin we het tasje getegen. Dan met je pissin be plummer. Ah, touw. Chance begoed ook guidance rond zo. Oh, dit is bullish, maar maar dat. Jou toe toe op de macha maar ver. Couple units, couple people. Dat is het vrije die. Oh, kan ouders. Vind je de beginnen halen chin. Ga je alleen maar heel halen Amerika. Is tagen Hawaii, dus je moet lang harten als Guardian Angel. Ach ja, maar ik ben wie wat. Ik mag eigenlijk de riestad. Ach, kapen checker Porsche de fos me. Wel, ik heb hem zo. Jij begaat zo. Hi, Seamus. Seamus, kerst dan maar. Ah, wel, Heel talle rost in room. Wat is eigenlijk niet goed? Toen je normaal maar kunnen gelukkig zo dus je normaal zo. Ze is oberscolle, poster de Venom, false rost in room. Kan picture bij Bansgelish not. Ah, en wat is het nu? Niet rost neuron, dat hem kaarten de nachtje garbe. Ach rost neuron, een ziel dat het. Koch neuron. Ach klein Jody, hoe rost neuron gaat door, wanneer je het naam rost neuron raak. Top Gun. Ragdoll. Pot. Pot. Oh, that's Suki. Hey, na cótaí agus na málaí sin. Cá gran wadid. Á tibbe hechan sin, tá méid tí torseach a glána suasa bhar ní. Ní látir ben seola chóti chocha. In then im dé cechaí gúine me cuiar an áte, má bhín cótaí caiite chairecha agus málaí caiite an álar. Okay. Jenny may arse leis na cótaí a croca, huh? Beidir faoin steire. Ar a ní láit go rud a be faoin staide. Well, fannach na cótaí ar na caihiar go mar sin, agus na málaí ar an orlár. Dátar síntaach tesaí in jomh fedí. Ah, tá mé tin tuirse ag clistáil faoi cótaí. All right, glána amach an áit faoin staide mar sin. Jenny sib sé, huh? Ca mé sé dal le sta go galibh chun na crúciáil. Agus tá stuff le baile, do fadró caníle, huh? Yeah, it's the y'all are in the couple. Cén me gur a léamh bhaine chun na gapal a bhí tú. Tá stuff le baile agam. Ó fáil go haimi se le. Níl me seag dul go dtí an stóirtá gála. Ó fellin se sinnom, fácha mens dú seo bro. Sib se, glána cíach an áit faoin staide. Tá brewáile le déana agam. Agus amsa. Ní minic íar mar rud a dhéanamh. Ja. Ja. Tá tar de chin chas mar ráile til dhéam díh chalíní. Bernie and Tannem thara. A tá sam go bailíam tá si mór le chéile bhfuil. Tá. Well sé í me ar ráile til dhéam bín chalíní bín sé bhád ní sin na bochalídigin tú fiúhaine na tá sé ar chuís. I méananis. Wel, tá sí blian go léní sógan na maiide. A tá sam sin ó híhí se ghóí amach bhealaí a líráid. Déach sí bhád ní sin nahuidigin tú sin. Wan níach si bheith mór ní sin na ar bhealach ar bu. sé í me ar ráile til dhéam sé í me ar ráile bí cuara amachhaach. Díginn tú bí cuara amach. Registrar of Births, Marriages and Deaths. You've moved the kitchen name now, Agnes. Cén go dá atá leis an rám sin? Oh, Olas. Faoi céird? Bre, bás nó pósa? Tá si lug simúil in ar seoir. Mahas ógum sa céir tarsú lead Paul. Éist, Agnes, dún náte ag lehanní cuaig. Tá tú tochailt in óideag fáric a ríist. Níl me tuchailt in nuir bit. Tá mig déanam a job. Maras éon sólas chut sé, ní thugann si ceadú a rií na cápéisí snifig seo scrúdú. Is tá go gafar amach an chúis mé. Ba aféilt má leanan tú leis a gúrdach seo Paul. Creid weim sé a bhóchail. Níl is an cydnion na smwyd. Wel, sin rud is tácht ag cyfnio hannelar ná bhfuil gré mór ag bhfuir na Hairdaoibh. Agus nainir. Sílam gur bhardaid gan ciste bí heidir. Fanga me se hen rail lórt fdyda.
Chans gur téite a se fáil deanta. Sfar a bheith dáhasa. Nes bhí críláigh me her hain, agus ní ruúte air agus facail óháin linn go dtí grú tím críige. Well, buas móla díata se teart ige henanis. Well, tan tá deara gur bhar na heir ghfuil lihéad a heile gáanta gréhar ige. Lés an héna is a réna sí a bháin, cumnig gíir sin. Gur a maithe a híle. Tá fáilte rúta rí. Sláán. Well, seo sílan ag fáidin in seánna se radio pobl Rossarún le scíal darún le síle, agus nes lína dá cétan sin. Hello, Martin in seo. Hello, Archie, na se cé rúna tugus le scíle le sílaniu. Well, ní rúna a ríide ceiste tám. Well, tró leat. Bhí me cumnú meastú céad a cheart gar well, nuair tá níos múna cardide idir a héana agus ban agus Well, slide an art na cé? ní a stór, ní. Well, lean art mar sin. Cear me? Ní smó na an cardide seo ar tú henagus a bhan seo. Se. Agus digú an sin go niúltín si a fósa. Agus cé a sciala se ní smó seo. Huh? Well, cé panic atá a páú, like, bhfuil a bhain se diréim. Bhil sí céirt? Well, si gompar clonne, bhfuil si súla poiste, bhfuil si leachaí suas marhealar bhar god ní smó. Ní chuoine mé se chuidipe. Níl feicn an rás déantacha. Jason? Émar? Tá siad bailí leocha má. Nis ní minic íar mar a brodíanacham. Jerry mé héine. Ná, díana fedí. Fá gacha ba. Fedí? Gael go feice tún stuff atá ímar a le. Jackie ba? Oh, farir. Yw'r salach. Yr sam certa glan o salach festa. Yr sgrana cynt. Canon si stuff mar sin. Oh, fwy si o chara ysdo hi. Some friend. Wel, mar o mei. Togabog yn eisiau, ha? Ni'r tŵr yma am gyda si lerwyd mar sio. Oh, ni'r sam certa ar siŵl ag ar ngaswr hen festa. Robbie, thought tomorrow. Vanessa, let Near the crate, Bula. You'll career behiget. Vanessa, kind of But as a brownie, she had done first aid. Please stop her. Lice. Bail the bail. Vanessa is always a cartoon. Mr. Barrett. Yada. Corrupt. Correct, Tussa. Tá me dod lorg ar fect 3 lá. Fi is a got go me an Charlotte Robbie. Cá codlíonn tú Stephen. Yada, lehead the heist. Má bhailm freagra. Flash Robbie. Cuddle me on sofa. In my walla. Or cuddle me Robbie. Cuddle she herself, Mr. Barrett. Fi me prechte. He lig a Vanna Jack in a show me. He lig a Robbie Jack me an irid. Hele head the hill. Ag bomáil hartla do bhála cholata. Nína meg bomáil hart. Nor hugtú cuirid an fannach an show Robbie. Vanessa. Is a gom nach féad a bheith súla. Cligan crían ar gúil na óga. Ach Tussa. Tugan Tussa an créal le. Is féidir am agad a hilh dom féin. Feici tú. Comas. Ní tréna ar beagad. Cé thurach agad dit? Na gúirteoirí an gáilih. Da chéad. Feici tú. Feig do bhála cholata. Tá mé dul amháin inis. Nína meg dul áir be. Tá meg fannach an show Robbie agus sin. Láúr, Vanessa. Tar mé láúr dit. Agus más gá chua cheangel agus a chursa bhút. An déna mé. Misschien niet als ze bij de volle week zijn. Nou, wat het is. Nu komen nog weer vanaf dit. Wajan Warby. Misschien dat je daar ook bij Wajan Warby. Wel, mij die heb germesse gemoor van de gaar. Ihe wane gas labele ban. Nou, met cherbortig. Het schachlane schacht in een band hoena. Wat ga je nu gewoon je huis doen? Wat je aan mijn kindje? Wat wil je toch doen?
Ní ra tú mó gíscocht an Newhamish. Á sí a tá gar bheith gar a cuppas go bháin. Rinne tú dearmid a check-up a New cholín? Ná gára mis go bhá. Chuna stá tú? Bhfuil is gon me más go gaine teach go néimhachtú ach gún na láha do gan íon támáilte. An dógan tú de fiolaí? Go rialtáchtú dú réir an bhdéir. An néhan tú. An néhan sé Hamish? Ó Gilbert? Smála mé sin itla se. Má mu nach málam sachusteir. Look, a mark ag trí surgery cholín, okay? Tá go máachtar ag chuna déach ranna. Ceiste mát. Aber níos go dúcach Aber hosa. Aber go dúcach arú mór santasacha síla daine. Arú dige tú nach nach an taíige. Arú chomór sin agus a heacht go hoban sin, meistú a gudi sé an la sest gon chorp bhealcha be. Dhéanach sé dói. Sin an freigra géir. Look, tuairí mé freigra fada go tomorrow, okay? Agus bhlan go de cholín mátá ahrú suntasach a ggéisteat fáil fit. Slán. Slán a bhachtúid. So, céirtá siúlagad? Da níon siad leat. Beidir, yeah. Just Beidir. Well, tá siad all right, yeah. Seán bailach a hilí mé chuid agad. Céir ag breidál grúige? Se, 3 funtar bhréad amháin, 2 funtar fearra. Ní hagann siad a cúpla nómid. Ba pitteach am an air squaring alif. Mar bhí ag na calíní a sráid grafta. Ní dóilm go mé sim calíní sa stíl sin am lína. Bai, níor ecinn siad me cheann hain. Vanessa, caihíú dul ar eis go blach lia. Robbie? Nach maith leat mé? Tá tú crackáil ar fád. Tá san. Wel fi. Hei yn siodau. Gyti holi y dwi'n egzain ys dwi'n Ana cyn sŵr cystisyn. Rwy'n y ton y bai. Wel, sgwyl dwi'n na sir yn ys. Cyn y capens tu harla. Yn hynny sy'n gwmsa, han siad yw sy. Brianna, heb i gyda harla, ys tysys cyntilis. Mysi, gyda'r yn mysi. Si a bwynt i bi o gwmsa lef. Na ragad tún flat anyin hain. Fuair tún rud a bhí waitte chalín. Agus heb i gyda harlos chawar, nw heb i cyn tubladio agus chawar. Is orta tan locht. Chalín. Slain a bhí heil. Slán an jo. Cámar tún tóla se? Se fá an bobla? Charm, Jeremy. Not each other brak me so chastas bosh handjak. Golun one le kush boss agus fa chinis. Agus is sin dochter áú a scríb an túris gar bhfuil an colin sin bunny, yeah? Sí, ishe a chlórian boss. Accidental death, well, ní hén scian an sin. No, sure. Kush vosh, lung congestion consequent on head lesions due to impact of with solid edge. Sin an túris generalta, túris na Gardaí, túris Agnes agus Hamish. Scríb tú sé a dír chun a bhí sé scríb te sin? Focal rockle. Brenna, head lesions due to impact of stroke with solid edge. Well, it's she's an stair, a story go búlteach chugan again with a sin impact with. Scríb sé impact of freshen. That's the kind of big to get impact of. It's with our sorry go. Búlu digan sa chugan le bata le tún a rudagan. Ce bhla Cem fá? Is nar cheartún dal síos an bóthir sin go mai is ag an díra cad bhí sin an doctor nar scríb sí of stroke with. Well, Laura Tussle. Bana me trílas. Ónan sin seo? Yeah? Jack. Caran an fisarcáin seo tarsúla gin ola chur a lán daoine. Ag tochail sin uí sean Jack a Thomas, sinna dear Agnes. Come cyn y cwestiynau chwrdd sydd ar yn Angela. Pe ffrag rian iob na. Bi, o gyd sa bydger. Jason? Come in. Toig na busquishin sa halas was a staida. Tam project shall. Dian mara dirim leta Jason. Pogad a landing yet. Get it life. Well, tis a torti ochan go the wahed. Hada. Tá é cuairtú am fóildir. Ceirtá cóiltead? Rodad. Ina sem ceirtá tú chuirtú. Níor chearc amach secret sa be idir máthir agus inín. Thóg tú é. Thógus go divin. Ach slenóí né. Well, níl grotha beheadsa ná ag nóirín i lé stop mar sin. Mar róí si mé. Mar a mar mi sé dúsú.
Tá an dímar am leta émar I lé idir sí salach a grána mar sin. Níl siad salach. Léna calíní ar fád ar scoil rudí mar sin. Híl me se gur cailíní deasa bhí mar chóir deasa. Tá siad go des. Agus léon siad idir sí salach a grána mar sin. Níl siad salach. Míníonn siad rudí thun. Aha. Agus céir de bhíonn siad goit nach míonse. Conas rudí úsáid. Cés ar rudaí? Rású agus céirt? Just rudí. Agus cóirleán. Émar, míó mise rud a begaid a heastín muiteála amach. Níl cuairla ceart ná críanas na hiidir sí sin. Tá burnar mám, ní lé mé rí sé. Ach an dúirí tú arás go mé. Gaimi se gola gobad inis. Glánta se bhnach an áitin faoin staide. Nó éca se bes. Bei dadí annach rosta lib. A bháim? Nach lei sem héile faoi. Yes! Yes! Paddy, fiú tú bíiciú mar sin. Bhí an bú ag Top Gun. Top Gun? Se, 3 lengths, 4 to 1. Ag níl maithir be an mna mún, hot pot agus ragdoll. Níl me se roi chénta chu a be faoin obair baile se hagan saoí roiid se. Bhí mis a breanhfuil heasta spáis cheanteach an sinna lá hana. Ú tochail de ríist? Bhfuil ní rud had an bhain náíach. Well, Dyn nhw tagart go leonta céin? Se, hitse sí staidus bwlw fwy nawdara. Tha ca hatse gara fer bwlwch. Mar a gwrs e bwlw sa bliasg? Ar a sy'n bled. Ca wyrach sy'n blisga. Nach mi sian dyn yma sy'n nitsim sí sa staid a gwndi. Gymod mor sianjec, dys cachos a nach an dioltig. Rwyd y fi. Nach ydy bwydiala hen sí staid. Ar hyd? A sy'n staid o wara. O, tan tol cwntwrtio chyrigation. Nach ydy jo sianjec sy'n ffado ffos na chwri. Man y mwysgur hyd, y dar ag y ffi pwy se, no'r hyd se sy'n tynia. Tá mi sé choras mar hílig. Ach, cehaint ag Paula. Tá sé coidú le Jack Hayes sílam. Tá dealag an a hónig Jack. Go méidir gur onsaí den éigen Jack Fóric. Well, pebrí céir de hála tá fearr marúh. Fágad is faoi húmna sin is sé. Sis féirte. Tá sé scanalach go bhfuil Jack óg a smóracht hart in uain is. Tá an fearbocht chuoin teanrite. Is leor chuoine bháil. Sin an sicní a gaiir an tuairmtí heag, scoine hamanne fusta. Ní rins me teach níne. Imagine a láchta lí herámsa. Rana, dag tú le chéile na tar smut. Dag mar sí le heile sa flaid sem sa dóis go go leh aine ní Sara le heile. Sinna le. Bhfuil chuide charín, bhil tú sásta na siúil. Sésta go hart síls aine sogan a bonus ceann, agus díháid ní sógan na thufusta. Ar a Jesus nach chutí seaapla na fiad cetáir. So what? Ur sa sibh cosint? Cosint? Ó. Ceamhainte ag go leit a réchomó. Harú sa se bhád. Bhil cáintear a bh bómanta. Hála rudí chu sciúpaí. Agus go dé dhéana a bhuithe tarraí? Breanno, tá gráamsa go chalín sin. Díar me fósa. Dúlta sí me. Well, bhlas go seo bhí seoige. Na tá do háistar ní smó na hílme. Anna be sé heartú. Martin a teart. Ní dálan go raibh searintí a Greg Riamh. Faic a bhhanú ros na rú. A bhí mar hyn i chéile dús a bhhartachras. Dús a dúrí éire. Sáin éidir máid agus saora. Ní céasta go pósta bhachail. Bhí an efall an uchail me ládar as teachsa scéal. Bheasta go mission cléire ach bé Greg an cábhaid. Cyrú scéalta mo chlúasa. A bheit leis féna íana an catcróná. Ar bhile séna bhí sé na cróna na humor be. Sinna díireach agus ní dálan gola míid críoch na heile Greg fós. Ag sé reis a bhachail ag irí dalam lóga choráing a réam. Filan an fellara ar an bheal. Filan na chruid? Ach nílam sínta fós a bhachail. Chan an íring éinsin dit. Ní hé sin an clochas mór ma fádrín. Ní túran dal leiad a gam chunas Vanessa a chamad ar bhór a lasa. Cadíonas tú leia? Ines go. Mas sé rá craicáilte do bhleag lír.
Ach fós ní hastíú í ágáil an seo na éanaar. An mu sé go líam seinine hen tá sigur am rádaí. Céir bheoch an áthar fed. Hi Vanessa. Tá na breid sin goálan. Inéana mé ceanna godit? Inéana? Si me líomh hé, trí fun an ceann ach péire ar cúchan. Fa sin go má tug me péidir mar sin. Gus cían ar chuntar an áte. Chun an ceistin or an fihar sa lo. Agus fiú mór an a riverí. Na, ní fiú mór an iad. Tá siad cúpla blion díos, ba amad an aine cheannach sean river. Chana sa chuann tú sús leis an asal sin. Líam, bhí astal ar bethe. Is fiarlam sa fér. Cos le rábaí? Is honceart é. Má ceapan tú gur honca. Ar a tuait an áte. Má go nó héanamh a bhaim, cum ceirt an. Is cumman am bháin ceirdí anam se. Ní me hémór an níos árás mu se. A chuir tú Boston as de chuigem. Jim mé Boston? Yeah, cad faoin mercún dul an. An Sarah, fecin cos go náróíling. Seo go Bernieling béidir. Scéirt fí Vanessa. Ag gimachú a hisisiú a bhéin. Thóí mar ggóhan as an café an ticket cheann. Hey, gut ar seo éise? Ag géirí trill a thuirt ditsa? Chún stail sin amach le Kurt Cobain. Níl néanana sin níos mó. Tá sé go déas. Is chalí ní bunscoil a chan sa chuig mar sin Bernie. Is cum a lomsca heapús tastalí. Sin slí bathe nu a Vanessa. Gúgad ar sráide. Déine mé na céid a ponting eile bhar an taire. Tá Bernie cannach péir Wembley. Ceanní tá sa péir eladí, chuig font. Liam? You must be joking. Sure do me share dole. Cad é sin a fedí? A gímar a bhí sé. Fuair sé an nóirí ní scoilí é. Secret? Well, mar a dedim over a bit. No. Well, bhí Rita ar buile lei. A póistín fion i casa na ban a be? Tá is agam go má go bhfuil sé ag fástá gathúil an ceann agam. Cleis me countí. Capan tú go raibh Rita mí rééisúnta? Nílas agamach. Ba bhaile má amach cad a chu ar buile í. Tuigim. Right, os golóirte bithe. No. Bé le é sin íanamh amach. My mom steals my boy friends. Má thu a bhhaí, Agus cad mé eile seo. Should I go the whole way on my first date? No, Betty. Well, the róhanna good. Well, tá an ceart ag Rita, Tá ímar óg an stuff seo, Cad a ceapan tusa? Well, is tólim go bhfuil an ceart go Rita na réalacha dhéanamh in na tícéin ach tá ímar a fós. Gceir sin tólas tá bhaithe slíomhánú slíile. Well, tá sais díma or mar sin féin. Well, is fear gan a bheithe tríd le nó cummeáta sí gachrad bhuih. Agus le nóirí ní scoilí an leir seo. Seo iad na rudí atá sa ceann aici. Agus tá Jason crack áta faoin óirín. Nís Paddy. Sin sciil eile ar fad. Na cad mé ar an ceachtain na dhéanais do an teachtain jacata. An ceacht, Bhí sé an Jackar. Na, tostig an so much then. The man had a jug on his hat. And the The jet fell in the mud. Fair play, agus an cancha. The pig did a jig. Bhí an óg sé na peanta cín na feiban na súl agus na deacrachtaí cuioine. Glioma? Se glioma, primary brain tumour. Tá páide tú. Come leis céil. Dúir tú le míú amláán a thorco deilín. Tá mé ceart go leor. So, tá fós a cin just tíon seo. Well, sin an cosúlacht atá an scéal caiim mé rá. Ní muid cínte faoin gcinál ach tar réir an ólas atá agin faoi láthair sé astrocytoma grád a héin atá gceist. A
Agus nach féidir le rud cin sé dhéanamh faoi péra é. Well bhreac sé sin ar cináidetá sé site ar cé go móras atá sé agus an leom a nimhe atá I gceiste nó leom a cinálta. Sinead, nach féidir le misneach nó dóchas ar bí thuirtú. Cínte más astros saitoma cinálta don géadgrad atá I gceist. Détá quality of life réúnta sáú le bheith hagatáilín. Trí bhanistíocht críne. Tá mar sé caiint faoi quality of life. So, an leirta leis na dochttar? Seasan sé leis an gúnta sa scríobhsí sin gur timpís de hála. Sátar sí sásta mar sin ná bhúltainna cin sé. Hit sé deir sí. Gá bhágan sé sin muid? Go méidir gur ceartún éirí as a bhisrú. Glachan na gádaí gur timpist bhíán, glachan an doctor gur timpist bhíán. Timpís de hála lána ghósá ar tháinig agnas ar. Ach fós. Aín go bhfuil bhhád níos mórráil ag sémas ná tá sé leigin ar hain. Agus ag agnas. Agus a bheirt túas. Tá tú na riire. Tá me fed up. Lumsa agus fed up. sé rábí chuir smaoine me. Níl cum na cuiar mo hialt. Ó. Le blianta bhí me tarnaí de mám agus mámó. Bheh sé do braharmsa, mis se bháin. Well bhí, mar ní réon den eachab. Jé, ach tá deide Somálinis. Ní meas mád ormsa. Tá híal gan cuspur. Ach ceachas gan na háirn tún lína sin Liam. Life in the B&B le Liam Brad Pitt ó Camelo. Tá rud a bháin faoin scéil sin ar scrúda muid. Ar ó airige ag monca. Ní thuma tá a féargad ar thula. Sure. Cad bheith éigech an dól agus níos sin an fin sin seanéise. Ach fiú mar amach ige a céad punt. Cáil se. Cé a hána bhó. Ba ceach amach sin áidcint. An rá chuntas caigiiltes na fi go fuisteige. Dé an tasún sin? Well tá álas ar líomhethe eile. Cuairtúirí. Jé, tart málaí sos nó staide. Gná na fáilte. Fecam thu agus os an héine. Jé, óstan na rún. Chuile siomra an sweet. Well, tá man áíide. Dé tá dhéanana. Jé. Fáilteisteach. I Belbáid tú na málaí se sos go ábhar necha cúig. I ddíine ag seacht, formal dress agus dermar a burnaí champagne chuir a fóra. Ní gá gur bringloidí. S réanas beit nach meach job amsa bhád eile. Máthla hablam go fágal sipa. Beit meach an darrá am. Bín sé go léir thora sin seo freisin bích set na senior citizens. Na gréúin nach dátíon láidin na bhhéirhb sin chaáile choáin eile. Hetíon muiscite bhín. Tíana an tean lágáid? Duna sé. Ach, éist sé. Gluisiid. Old Time Waltz. Ó nach fadún lá rinne mé Old Time Waltz a héire. Meistú go a teas gan chorpa éire, meistú. Í nach sé gaiilehaid mu stepíó. Feidir, chuinn se feidir go bhici tú, bhám agus cólín sa a d Old Time Waltz am seo. Fred Stairs agus Ginger Rogers hoid. Tá se rá leit san scúlím ríam sa faoi mochart sinna feidir. Ceart mí faoin sean chlóta se. Feidir go bit se meall bhám an cheo. sé hiad go bit í ddíúlite. A se sin ceach go dúrann se feidir ach tá mis rá méid se leitsa. Á mo te sin, istechan se sa míon bí. Nach muid chach breanú máchónna go gáilí é. Muid chacha chór.
Kramer. Hey. Secrets tá tú cinlín rága ha se nach chuil? Well, come in can sin hurt to Noreen. Tan breaching go Holland, Bernie. Gappa, wat si Vanessa rinne go mit. Fear yom some more rig. Wel ie nog si rut go mahiad, tá trí font ar chean na péir chuig font cricester. Do ho nagam. Come on, Bernie Slan. Song. Hi, Dad. man. Step for water, to what? Yeah, ta Slan. Hey, it's Malamal Ruig. Grad. And yes. Is kun let Munkel Shanjack. Ja, scream nach Jack bocht. Hag se stach te go function. Ro kuntas tashke gel she bust. Your kigel to spes. Well, níl cad am os mar nóir smach go bhhaine. Ach ra. Níl cad am rá nó nach ra. A chud sé dé a scríbsteach ag an post agus chuidir de litrará smas next to kinú bhfuil sean go dúir is tóschuit. She mo next to kin Sheila. Oh, nó mas executor ochtaú? Ní naib ní lucht bain. Benna. Gur mína mai fi tú an chádach. Beidir go scríb meisteach. Ja. Slán. Hi. Hello. Hey. Robbie, Tishrán am gat. Oh, well, seans go bhaid tú freigur gána. Táráchla go mar tartgúil do bhhar chuna sipaíal? Tá mar gáin trí blad gan gan seo Bernie. Tá sam, tá brán armacht. Na chula mé feic faoin, ní lear mó am faoin chud graithíle. Tá sam. Déiteach sé bheith fear, níl sam. Ja, wel, ní áchar me geráil amach. Well, tá cearta go in seo mé dit luas aim amach. Feic mé sé. Tá. Well. Any bit us sober. Let that job out and take on not Yeah. Oh, from my all schut. Tá stuff exerter airtels come glicherb. Leaving cert, junior cert, death cert, kill cert. Cert, and drum trainer le thursort. Tá glór cuasa Jacob, geargus fada, cholig néig an thursort. Agus tá go dtíach 6 duine bheith wahab. Oh, dathú le go sétre arde. Well, sé a hééis sa mín bíhí geiste. Agus leis couple focail breise a bhhairtín a chuiste tomtá. Leis a bhhairtín caiite sa dhéireachtaíanú a bhain sin nó a créite í heagha. Níl se sésta sacr síos agus pása go fáil. Bar de teháid a hallamá agus balanteart eile á áthras ó bhaid ní sáideid. Ga ráart sa chuirde. Sásta? Tá si ionintach Vanessa. Bheith mo grí chuil leadraán a chreibhiseach. Agus maphead fóstú. Tá sam. Ach sin méid deargad tágam. Ag mit cad is féidir in dhéanamh leat. Tá mar léon búchail agad? No, níl. Ní maithlam sa búchalí, is fearlam sa fear. Sin tar nach é? Sé. Nach chulta géirí éá? Tá sé géirí mé a háirte ráis leis go bailí a clia. Níla meid dul ráis leat, péir a dearan tú. Tá tú go nóch go leir an nuair anas? Cuiseach, níosach. Robbie, cai me sé dul ráis go bleir clia? Well, Gary and Bert Bower. Cad dhéana me le Vanessa? Well, mar a dúirt mé. Gary and Bert Bower. An gunn sé isteach go mórach go bhfuil sí timppla anseo. Well, chun sé isteach ar a bháin tá scrúthe dénacha. Íhing bethan scoláire. Níl áitiún seo. Má roi mé Robbie. Cad a cheapan tú? Ionintach. Déadach tú mahúlaí ina chomá? Is féidir? An mu a rán polta? Níl. Níl a honhain. Fan ciúil. Robbie, ba bhhailm dá go nófhaí ar fá cúpla láile. Cúpla lá? Ní páistí, tuige mé sin agus nílam a chur freigrach dorsan áir mar sin nach cumad súlaithe. Sílam go bhfuil si sáháilte leat. Tá brownar, Mr. Barrett, ach tá brú mór an fí láthir. Tuair leataí. Ó. Agus fan go bhfuil an áite le díal? Tá. Me sé séad dóile. Meid slád bar a gán. Begart ceis mar sin nach chur bhhar. Ó, ana yes, tú go háling. Fanna mé íthe bháin eile. Be me caiint le amara.
Hello, Jude. Be mai lehúir am mó. Dúirtí cin fá? Ní úirt. Nach hiar go teach na sí. Níúirt sé sin am samúis. Ans go an áidirrá? Caile go gur a héh. Bhfuil cóirhína go sé seolhachna na chéine. Tá, a chu dibhanna sceáir a íos. Bhfuil a heitsacha go gur sí na gíar ar go techaige. Chuir sé nepa cí faoin na smig, le het brálín, chuir sin na cuasaí le go, I le nach chuil béla be harmsa. Tuac me seáte fel leabhar tú dhéar a haig. Agus bhfuil a sin díine réitas mis is se freisina? Píiste mar sin mar fel leabhide. Caile cogara. Bhil sí bheit go seige. Ó tá. Tá mé gar a tréin a líon le suirtasad. Ó jaw. Cócuireacht freasta. Ó chuileát cuasaí goró si meislingi. Achta sí cinná seafáid. Á bíon chuile eisling seafáide go bhac lu go dálín tíad. Well, tá mé gar a bheith cos le a haig. Hosta tú cin an tád. sé bína bhí aá. An ar penta be haig, budeile lu. Da go ratha dionn sinna mo go mín, na na guhíí. Tá mé gar an B&B Albert go mé óstanna. Nearach. Tíar chu nóú héin. As ag cholachanna go bheith tí haig hang na títáhan í seára go seaige. Well mar a béine te mádas. Tána mamos cholathirt. Óstan na rún. Tá áteáná léide? Óstan na rún. Smáile má? Bí cuara mo chuna siúcha, bí cuara mo. Óstan na rón. Tá mi se rá agus má go ros na rón an tainim ceart ar máile se. Ar a thugus an túfas éireachtaach. Ó, sláhaíocht ó hugad agus a túfas éirigid. Éirigid forbr mar díara. Óce tuig. Agus ní bhaid éirigid áil menc. Ára éirigid áil lech neart ar an úsáir. Bhfuil éon bhealach chuileán. Seach spang. Ó. Tá bhealach chuileán. Tá bheith tá pleici cinteáil a chuacha chu déirigid sí an eisciúid. Bí an mar tailet gláán, mar bhfuil gláánid. Tús má. Gluineachta chéad ceachta bhac. Na cha héimeis? Agus go dtíanaan se. Coile cogara. Ceir bhí geistal sa graic sin faoi pleici cinnta teoach éirigid an eisceachid. Rúf me sé sein. Buchrífní go mar grúf me se? Sminnig leata bheith béal scuilte. Fecim go Batman is rában is tíad. Ce hiad Batman agus rában is sin Somália. Na blechtarí, Jack Hayes agus Paul Riley. Ó bhí Jack istí ceach go legadí me. Go dúcht tú leis? Anú ní rig me sé cad bhíhhaí? Sminnig bhí is béal duine a rún a héimeis. Cuoine sin inis? So, could the captain sif? Yeah. Tá sé an bhá Jason an bhá, ha? Thug, céir is brío seo? Sí, dúirt Seamus lom nach Ross na Rún time tar ná choirbe ach Ross na Rón. Well, ní acha mis sé rón a Ross na Rón a riamh. Ach, na cosa? Sin cos, like cos airige, get it? Fáilte go cos airige. Well, sin seafáide, Jason. Seafá, Jason. Oh, wow. Jeez na bhlachas. Cé rinne sin duit? Can captain sif? Compensig sul a Spice Girl. Céir do hála go do deirigid? Wam conna stoim mar rón pelta. Dyna miste te, le compass zarag te. Ro tusan gáile an asún. Niro, Vanessa Renee Shoham sa Cyber Cafe. Agus ag tú do deirigid ar fáide? Well, bhí cuaig font ar na braid. Bhí an make-up sí ar náisce, agus thug sin na fáinne chlusa bh mar frontanis. Go suas a staide, tá cleansar ar mhhair leapan. Agus gláán an stuff sin go tédan. Ach bhám, cáin tusan stuff seán tam ar fád. Lig do mé a hábh gáin cuidealta. Agus cána fáinní clúise sin sa giseán. Bhám! Stróci siad na clúsaí goit. Agus maidir leis an ngróig. Fé ar clégan Jason. Níor sé ribbe rúga ar hén agus níor... Émar, gan an stuff sin diet. Agus tá a freisin Jason. Cad ar na mise? Ó, tá beag an America a ar na irja ag teachta ar murte go na léhananta seo. Agus críicní an over sin faoin staire. Brustigart a bhanis. Come on, tú staire lads, Émar. Brustigart. Hey.
Oh, Nana Day, huh? Robbie, nach fáda gur thugtú cuairte le bhám. Ceirt an siúgad, Mum. Seo, siúd. Agad sa? Mum, tá ara mór a gent agad hall is a bhos agus níl tada ráte lomsa nó le bhán fathu. Bhfuil feimna agad agad. A bhhaart ar fad. Tá chu le bang sa tíir géirí agad a cachalam. Well, glacham leis nach é an drag act is cúis an cybercafé a ghéal. No, ní ha. Tá ceart agad. Tá an am le gro a dhéal, Robbie. Glach mé cóirlia. Well, glachú cóil an siop a phobal chuir marga chumá? No, ní le an tain sa croháin gent agam. Sin an cybercafé a dhéal. Céim fáin leis? Tá fáibach am Robbie. Tá sin sul léir. Rochtal mé sé féile na mar a Ross na rún ó hús. Ach bháilim íri as sam líana. Cé churas mé isteach am anad féin. Robbie! Robbie! Agus bhí sé go brean ar thugtú bháile an bob a bhín. Ó fáin le breacmach. Bhí cúpla de háltaach. Ihe delón. A rút me delún. Ihe delón a bheith? Jalún mar sin is dói. Agus fórthas mar a bhain sin ar a géadí le. Ah, well, leabhar a beta biscrífaí se. Tú héana agus Paul Riley. Cead a chuir sinna dí sinna tá dtíine rá. Bethe agus bás sean Jackie Héide le Jack Hayes agus Paul Riley. Íg! Tá mu sin ní leabhar bit tá mu a scríomh. Na, just... Tás bhain fáilte amach ceir go tíad a chála hó. Timppiste bhí an macha. Tás ag madarín bhaid leis sin. Ian dúil sa bacínaige. Ó! Agus teirtar go an deis fatíínálta gan níor hálan timppistú. Ó, bhil, tlacha muid leis sin. Right. Sin, clásúr ar a bhisra. Tá cíamad amach. Í te ceart a carta na maidih. Astar ó airige dige? Cé sinna Jack? Cá sé gur ó airige dige? Déta se go rá, agus déta se nachrá. Fear rún de bhí an. Sin iad na ceisnaí atá déna imní niscón ar ó airige dige. Agus má bhí, cead a hála gó. A chi le gur a chlásúr chorad ar a bhisrú se. Agus tá. Ar cheistú bháis. Bhil tú rá gur thug mi sé? Ní róirt mé lehéid, tá méid gearráil amach an bhah airige dige agus má bhí cad a háladó. Na cuma sa deall céir a háladam airige tá fearbach marú. Tá mi sé spiantama ag an grúbáil mínáireach seo Graham a chósan, ag Jack Hayes, ag Rita, ag Breed Sinclair, is is ad sa Paul. Tá Jack Hayes. Jack Hayes. Cárá Jack Hayes, cárá Rita, cárá Breed Sinclair, nuair a bhí an fearbocht sínte ar chláta gruma tin agus uignach mar a bhí go minic. Cé thug aragó, mise, agus níor ír mé pín ar a riamh. No, ná níor thug mé pínhaach ar it. Paul, impiamart. Fá cuasaí mar a táid, nó ba affilart, tam se rála. Come on, Jeeve. Eileen. Tá brúnar an nach bhfuair se fógra ra bhréifrin grunne speisialta seo. Sin cé dúrgus atá orm ná buchas ó chrí a gáil le gachtainna a í marheala bh goidú agus bh go bhaibbrú. Thg lech mé cuaram má bhainisteir ar stáisiún radio Fabal Ross na rún. Rinne mar déachta le chéile. Jo gachtainna a í litir formalta bhaim amachchan seo. Ag go buinte seo ní míon leach go ógart le háféil. Go bhfuil an is lárach. Ag gaiir as má fast má bhainisteir ar a stáisiún radio se.
Ba Sean Brennan in seo an bhhanis tá feimach chutí go ceapan an bord steora banis tar nua. Gach ráthraí agus go Cogur me seo leat, ceir go bailach atá chuirtú ag Jack Hayes agus ag leabhádú sin cintainna me seotáid Paul Riley be. Hanú, níor ní dearach Jack, scéalú ar Paulach, tá féin dearach go gar anna an neidige ag sein Jack. Agus rá. Ó, rúdí, ó, manna muir hagur sein Jack tríal. Nar an dólaige, gus hín pinseolaige, sí sé gíos cochail lá. Gus díal se agus cheanna sé in íonach céanna. Agus a garí lín sin hísletí úthir gin ar díal se. Agus é rinneis tú sin go bhar fleachtarí. Ar a fete tú rá mar inis. Agus tá drí sin bhí cá ná mór aige de deiscéige mar sin. Ó, seans go rá. Gus céir de há lá. Hanú, an go bní chéist. Ach tá setsa ar nó. Háas? Tásach níos gethe dúrún. Bhil sem bhfuirim héin go lárin duine marú mas fadú geara. Es an nua? Tá sé dúchail. Nire eile sin gó, nú nire hestós bhaí. Ach má chocrín seindeag I bhé go chuneol dúnte. Chuneol mi sem chláb dúnte frisin. Is Vanessa? Ah, yeah. Colin Robbie. Bhí sé mar buile, Tá sé aprún bhaid. Thóg mi seo an taprún, bu chean smó. Ie, o go hafi o'r stahol agus ie snacu. Agus mae sydd ydi o'r sôn. Nes i liam, oed yn rhaid ffordd y pobl os yr un. Ta eili i diaz, ta chen capi na wanister agus ta mysin nes i gael sy'n chwaer hen. Raig? Raid y cyrd. Raig cwm taclwm. Ta oed ffaith ag ond mi yn bi. Níl me dul áit ar bit leat. Ach, tó rabi nach ra féin oed yn siadid. Tá me gobar an seán is. Yes, tá customary agam. Hey, gobar? An gapan tú gur fancy dress an tapar an seo. Óntas na nótas. Slá napiad, bí cwr mag ar móhar. Anja mar na, ik get couple ponta gitera, but daar is a brilliant to the CV. Na gastoch de radio ba. Sé. Ach ní an taim. Just ar scoil mórta sad. But sure na cuma. Níl an like a léir an na litre hagan stal na lads ar sciúil the rúna síle. It's just go godja how ex la gúnlai. Buintach a seansa, gur mí mád híle. Oh, fáil tú. Vanessa, Kent Sainz óntrúlach tá sa gearach ar isteach a gleg an ímar snáine. Nar ha mar réid leat. Tá sí rá ógan fláisteach sin chuir tuair hédan. Deit an rudí eile dhéanamhtí. Oh, such as? Well, painter a hingana cos, fáine sróna, boile í fáine sróna. Tattoo. Mas tuair a nóg tattoo lí. Fána mach wa Vanessa, tá mar ráile tanis, nó maró mehu. Jack. A taig. Darlam gwnia nad o'ch joel yn o'ch cyn tele. Barod ag insel yma? Ni ha, bob cyn tele. Wel, to gyr yma hyfarod. Gwydyrach, mar dwrt. Fystal a deinsio cwm cem ffôn. Ta ffôn ag ylwr, lys ac o horid mar gwrt o'ch drachol yma charo. Ni'r haring mysio drachol ar tref a haig. Haring, agos tan drachol siya, gwras gom hor gom a fewn cheir. Tan fel mocht, crocha sa nawdad. Haig, nil tŵr yma am cer ffwy wel tŵ caint. Cos na mysio maniams mwy chilwag, belach o bisgo. Ni'r haring mysio drachlw ar tref a haig, no ar dy fan cheile. Cedd o ryn ymar, cedd o dwrt mae leat o chorn solcart? Ni ffot rwt yn Johnny Smoo. This is a public house. Liana mae siwr mae tiach dwstiach yn sio. Se mae chart wynrach dwla, tan drir mae heif sy'n yna. Fecca mwyd. Nis na chwrt sy'n gdes. Gyda chiapa hemwys. Wel, cwn i gyn teach o des glan sgiwr yn ysmarta siag. Gam se fe gredel ym hwnnw. Wel, na cwmport ag eich yw'n o, mae hynny hemwys.
a má a cholín. Má má de hira. Tá an kittel fechta. How? Fech cupán té go des. No. Nach ní ná, eh? Nach an cupán té agus cupán salach, mar dyrsi hen. O, ach, ara, dam na wynach. Agus cupán salach halle, agus cupán salach halle. Agus, hwyl tú ráim nach féidir yn fiúan cupán té. Agus is gael gymen o'r salach agus y fi sé rio. Ca mé rá go ríntaach a dam I sér a flahartí. Chwyr mw mw am wyt, ffos I adar ysyn. O, nes sílim gwyle geiri yw malym, cap'n. Wel, ni'n ti tiat o ffrigyn stechan sio. Tan o'r o'n mitchanet. Ha do hwnna dy hede. Pedr agus Mair agus Liam, ni mor an fáilte as íarn sin hanir drút. Áit fór ein bít mar rolad. Thug ma húlis san is. Ma tá tú gíar a banol, fá banachul kengelte. Agus mastú le lehe John. Jason. Seachan an póster. Níl sus ar béistíon sin agus níl an tá é a chá. Níl me sin ná an tarne haint. Jane tus é. Burste. Wat denk je stil? It's cold for Rooney. Ik hoop voor Roon dat je Paul zalig. Ah, Brandon Franco. Ah! Je mag mago. Ah, blame dan voor je. Jason. Os glei sin dan. Wyn dwi'n bala? Ní haim se bol ar be. Ani mynd bala sy'n. Níl bol ar be an. I've got enough gigs. To cut Mars yn Moscow sio. Emer, ni'n nach mago. Bernie. O Liam, was het mehéis túfasálas all ar bheith so suirt, Tá chlár ionintach acu. Díanann siad cuasaí cócaireachta, cuasaí fáilte, freistal ar bhar, agus fiú cuasaí B&B, agus a rud is fearr na gnícinn siad tú an ná sa a bhálam. Ach Bernie, voor mijn deis me fálachtid. Sa tarasarach? San ástúireacht. Oh. Is op a realta. Well, cid bheith tú dúna? Dír siad am litrach a léomh ó féad agus a bhochlaí óga ar scuil de rún le síle. Oh, well, Cochártachas. Ach Bernie, siad an chans fi me fálachtid. Díoch nar cheap me gur chuile ar stúntarm. Ik leef litracha ar scuil de rún. Ja, bei clachtam ar bála. Is má le mo chu. On má. Agus beidir ditach chlárvam nús Pat Kenny, Jerry Ryan, Gay Byrne, sadí sinar fad. Coupler chuig ar Martin. Well, ceirt fi os an na rún? Anir sin nach seafoid. Agus ní orna sé tána. Squealer. Nu mis glór. Hog ben stof for fadamach. Céir é seo faoi Francach agus cut marmh. Nach bhfuil is go mí nightmare seice. Is nightmare í. Cé thsúil seáis? Ó an mac sinna a chuir iarafúra sa cíal. Gus ceirt an seanmús go sníon ar máhairt, tóga í gon tébaclach lána. Bhí si chófa rúnda faoin staire. Go for rúnda. Tá chófrán bháin. Brianna, má bhí an áhram an cybercafé ágal agus íocht a bhhaile go ríist mar me bhar tagaí.
Rita, fech. Bhí an ceart a géimar. Jason, but an iron buska show skirts. Shot, you're gonna. Jason Brana! Wow, me ads! Sí sios agus le discí. Damn it. Vanessa! Robbie. Cén fáin ar inis tú gan go bhfuil bháthair ag éire as mar bhainisteoir an stáisiún radio? Cadúir tú? Tá sé fér. Bhfuil méid sí agus líam a caiint faoin níos luúthe. Robbie, an might leat my tattoo. Oh. Last will and testament. I, John Keady, Rosnaroon, declare this to be my last will and testament, and I hereby revoke all wills and other testamentary dispositions heretofore made by me. I give and bequeath the following specific legacies. All my property of whatsoever nature to Agnes Walsh, Rosnaroon. Fáin Agnes ar just so on. It's me further along stuff shut for life. Rita. Cad brí lei sin. Tá dána an sin, huh? Scrífa le pew. I give, devise and bequeath the following gifts and bequests. £30,000 to be divided equally between my nephew Jack Hayes, my niece Rita O'Connor, and Paul O'Reilly, being money invested by me with Taig O'Diron, Rosnaroon. Why don't you tell me le ponto? Nes éiste gílamsa, tá an uachta seo na rón. Níl laud ar focail faoi le héanana. Fiú an focail is ló. Digan sib? Digan sib?